Vale, chicos, en la parte de haciendo el slime, pues nos tiene que quedar algo así. Mirad, después de haberle echado todo eso, pues se nos tiene que quedar así. Eso sí, se me ha quedado un poco bastante clarito, mirad, ¿no? O sea, es como que no tiene... Es que os lo prometo que en la vida real se ve más oscuro. Voy a poner un filtro porque así es como se ve todo sin filtro. Y voy a poner un filtro para que podáis ver, porque es que en la vida real se ve bastante diferente a lo que se ve ahora. Por eso quiero que lo veáis igual que lo veo en la vida real, aunque va a ser medio imposible. Correcto, le he echado un poquito más pintura porque como estaba bastante claro, pues le he echado un poco más. Pero quiero experimentar a ver lo que pasa si le echamos esto. Obviamente se nos va a formar la pintura verde, pero no pasa nada. Aquí estamos para experimentar. Ahora sí que sí tenemos el filtro y mirad, así es como lo veo en la vida real, os lo prometo. Vamos a coger de aquí arriba del taponcito y vamos a hacer, ¿ok? Vale, le he echado muchísima más cantidad de la que quería, ¿eh? Le he echado muchísima más cantidad de la que quería. Ay. Bueno, mira, da igual, vamos a meterlo aquí. Y esta, bueno, ya que se nos ha quedado todo pegajosa, pues hay que mezclar. Vamos a ver qué pasa. Chicos, no me lo puedo creer, mirad. Vale, bueno, obviamente no se nos va a quedar así, yo ya soy bastante grande para saber que se nos va a formar el color verde. Y ¡no! Pero mirad qué color verde más bonito. No es como, o sea, a mí el verde no es que me guste mucho, pero si es un verde así como pistachito, sí me gusta. Además, daros cuenta que tenemos como en el verde la mezcla del amarillo y la del azul. Por eso, bueno, la del azul nos va a durar poco, la verdad, porque lo estamos mezclando, pero bueno. Ahora sí que sí, aquí ya vamos a terminar el vídeo. O sea, hay que tirarnos mezclando unos 5 minutos y luego hacer el siguiente paso. Como os dije, después de tanto mezclar y que lo tenía que cambiar porque, bueno, esto ahora lo limpio. Mirad. Cuando nos quede así que se nos estire demasiado, no podemos empezar todavía con las manos porque lo tenemos que meter a el frigorífico. Así que bueno, vamos a meterlo. Por si os preguntáis, lo vamos a meter durante 3 días. Ahí lo dejo.